Ini ekspresiku ketika dengar kata-kata, "Aku sayang cuma sama kamu doang." I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky and all the Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau rekomendasikan filter Instagram. Kali ini tuh filternya filter efek suara Ini Ekspresiku. Langsung aja di sini kita buka aplikasi Instagram. Sini aku udah simpan filternya, jadi langsung bakalan aku kasih contoh aja ke kalian. Nah, ini dia filternya. Langsung bakalan aku kasih contoh video dari filter ini. Ini ekspresiku ketika dengar kata-kata, "Aku sayang cuma sama kamu doang." I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky and all the Jadi filter ini tuh dari akun Instagramnya RN Renal dengan nama filter Ini Ekspresiku. Jadi buat teman-teman yang pengen mendapatkan filternya, kalian cari aja akun Instagramnya RN Renal. Terus di sini kalian klik yang gambar stiker. Langsung aja scroll dan cari nama filternya. Nah, ini dia. Di sini kalian bisa langsung cobain filter ini atau mau langsung disimpan ke Instastory kalian. Kalau kalian pengen simpan ke Instastory, kalian tinggal klik aja yang gambar panah ke bawah. Ini ekspresiku ketika dengar. Oke guys, mungkin segitu dulu videonya, dan terima kasih udah nonton video saya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like and subscribe juga channel saya. See you the next video. Bye bye.